Demat, Fridu ganeoc'h. Setu adeg ur blantenn tomatez. Eh, arabat debriñ an delioù, Gurvan. Petra eo, Fridu? Setu a-dachoù kaol-fleur. Ha petra eo se? A-dachoù sitrouilhez evel-just. Unan, daou, tri a zo. Deus, Gurvan. Sell 'ta. Se zo avaloù-douar o kreskiñ. Plijout a ra din kalz patatez. Ha bremañ, sellit 'ta ! Petra eo ? Ur wezenn palmez eo. Met bihan-tre eo. Ya, evit poent met marteze e vo un dervezh ken bras ha honnezh. Demat Fridu, mont a ra ? Demat Gurvan, mont a ra mat-tre. Ah, laouen on. Chom a rae kalz a draoù da ziskouez dit Gurvan. Te a oar, a-bouez eo gouzout diorren. Gouzout a ran met tost echu eo an abadenn dija ha erruet eo poent ar ganaouenn.